Lo que pueda venir en política monetaria es clave esta mañana, pero por supuesto lo que puede venir en página de relaciones transatlánticas, en página de geopolítica, por supuesto dicta también el comportamiento de los mercados. En las últimas horas hemos visto esa reunión clave entre el presidente de Francia, Emmanuel Macron, de visita de Estado a Washington en su entrevista con el presidente Joe Biden. El objetivo no era otro que acercar posiciones, relanzar y afianzar las relaciones bilaterales y, por supuesto, también trasladar algunos mensajes de la Unión Europea. Un encuentro clave en el que ambos mandatarios, por supuesto, tenían puntos en común, sobre todo a la hora de hablar de su apoyo a Ucrania, con esas declaraciones importantes también de Joe Biden, que se muestra dispuesto a hablar con Vladimir Putin, con el presidente de Rusia, en medio de esa confianza de conseguir avanzar a una resolución a esa invasión de Ucrania que arrancaba a principios de año. Pero las grandes diferencias, como suele ser habitual, iban más por la parte del dinero, por esa parte, por esa política que ha implementado Estados Unidos, esa ley que promulgaba la administración Biden, el US Inflation Act, con el que los Estados Unidos pretenden reforzar su propia economía, potenciar el desarrollo y, como decía Joe Biden en esa declaración ante los medios, evitar problemas en la cadena de suministro que pueda afectar a posibles movimientos futuros de los Estados Unidos. Un mensaje que, por supuesto, iba acompañado de las preguntas de la prensa en torno a una de las reclamaciones que llevaba Emmanuel Macron por parte de la propia Francia, pero, por supuesto, también de Europa, que es la gran afectada de esa política proteccionista, que lo que hace es buscar que las empresas se asienten en suelo estadounidense, y es lo que hace, sobre todo, que el eje París-Berlín esté sufriendo sobre el impacto que pueda tener sobre la industria con tantísimo peso en ambas economías. En esa rueda de prensa, Joe Biden decía que no iba a pedir perdón por esa política de promoción de la economía y del tejido empresarial en los Estados Unidos, al tiempo que en un discurso moderado, por supuesto, con la elegancia que suele acompañar el discurso francés, Emmanuel Macron lo que señalaba es que Francia quiere lo mismo, proteger su industria y desarrollarla. Lo único que en el apartado industrial coincidía es en la importancia de desarrollar ese mercado de semiconductores. Vamos a escuchar esas declaraciones de Joe Biden y de Emmanuel Macron. The United States makes no apology, and I make no apology since I wrote it for the legislation you're talking about. But there are occasions when you write a massive piece of legislation, and that has almost $368 billion for the largest investment in climate change on all of history. And so there's obviously going to be glitches in it and need to reconcile changes in it. For example, there's a provision in it that says that there is an exception for anyone who has a free trade agreement with us. Well, that was added by a member of the United States Congress who acknowledges that he just meant allies. He didn't mean literally free trade agreement. So there's a lot we can work out. But the essence of it is we're going to make sure that the United States continues, and just as I hope Europe will be able to continue, not to have to rely on anybody else's supply chain. We are our own supply chain. Vamos a seguir trabajando para que Estados Unidos no tenga que depender de ninguna cadena de suministros externa, ¿no? So there's tweaks that we can make that can fundamentally make it easier for European countries to participate and or be on their own. But that is something that is a matter to be worked out. There is no fundamental, it was never intended when I wrote the legislation, never intended to exclude folks who were cooperating with us. That was not the intention. Nunca pretendí excluir a los países que colaboran con nosotros cuando escribí esa propuesta, ¿no? China decided they're going to no longer sell us computer chips. We invented the damn things. So anyway, but my point is we're back in business. Europe is back in business. And we're going to continue to create manufacturing jobs in America, but not at the expense of Europe. Creando puestos manufactureros. Ce que nous avons échangé. What we've been discussing with President Biden and what, as a matter of fact, he just said, and that's what I
talked about with the caucus yesterday. That's simple. The United States of America adopted a piece of legislation for their country, for their industry, which with a common objective goal that we share. Creating jobs, creating opportunities for the middle class. Estados Unidos tomó una idea, una legislación con el objetivo que nosotros también creemos, que es crear más trabajo y no depender tanto de otras cadenas de suministro. It is certainly not the intention of the United States, but as a matter of fact, projects that were growing, being developed in Europe, there's such a difference in the subsidies that these projects might come to an end. And a number of senators yesterday said it was certainly not their intention. So France simply did not come to ask for an exemption or another for our economy, but simply to discuss the consequences of this legislation. And the news, the circumstances mean that we have no alternative but to work together. So therefore, I believe we need to resynchronize, as I say, find a new policy to clarify our goals and continue together. And the discussion we had this morning was extremely clear, and I could feel the very same intent on behalf of the members of the Congress yesterday. And the wish of President Biden is to rebuild a strong industry here and to have somehow to secure some technology solutions for the future. El objetivo de Biden es construir mucha industria aquí y construir muchas soluciones para el futuro. And we've been fighting day in, day out to do the very same thing in our country, and this enables us to put para hacer lo mismo en nuestro país. Of industry loss in our country and to have new manufacturing jobs. And so we'll be working on that, and we decided to do that with the other members of the European Union and the European Commission. So we will work on the technical elements to make sure that there is no domino effect on ongoing projects in Europe. We want to succeed together, not one against the other. It's been clear. This is the outcome of our discussion. Queremos ganar juntos, no el uno contra el otro, sino juntos.